Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respon tuan-tuan. Channel siring-siring jalan orang bilang. Oke lah, straight to the point. Tapi sebelum itu macam biasa, kalau rasa konten yang saya bawakan ini bermanfaat, boleh kita kupas sama-sama. Jom kita komen-komen sambil kopi-kopi. Kalau ada yang mau subscribe, sangat saya alu-alukan. Oke lah tuan-tuan dan puan-puan, topik yang mau kita bincangkan pada kali ini adalah tentang IC. MyKad lah, kad pengenalan kita sebagai warga negara Malaysia. Dalam hal ini saya akan sentuh mengenai kecenderungan sesetengah pihak yang menuduh sesetengah pihak lainnya di Sabah terutamanya sebagai parti ya, ataupun orang yang memiliki IC yang diragukan. Jadi oleh kerana topik kali ini tentang IC, kita bincang tentang IC sajalah, tidak payah kita kupas tentang parti, karena tentang parti saya rasa di video-video sebelum ini sudah saya kupas sedikit. Jadi tentang IC yang saya anggap ori dan bagi setengah pihak tidak ori. Okey, ketulinan sebuah IC itu atau MyKad, kad pengenalan seseorang itu hanya boleh ditentukan dengan dua cara. Pertama, melalui mekanisme pihak KDN dan JPN sendiri, iaitu Kementerian Dalam Negeri yang menaungi Jabatan Pendaftaran Negara. Jadi ketulinan IC, authenticity dia, dia punya root itu IC, hanya JPN yang boleh tentukan. Ini sesuai dengan perlembagaan kita lah. Kedua, kita boleh tengok seseorang pemegang IC itu dengan keadaan di sekeliling dia, di keluarga dia lah. Misalnya datuk, nenek, mama, bapa, apa mertua dia, teli atau tidak dengan adik-beradik dia. Kita boleh tengok sebab apa tuan-tuan? IC di negara kita kebiasaannya dalam kebanyakan kes adalah berdasarkan sijil lahir. Didaftarkan apabila seorang mencapai umur 12 tahun. Jadi sijil lahir itulah yang akan dicek oleh JPN. Dari situlah data-datanya dimasukkan ke dalam IC yang bakal diperolehi oleh seorang yang mencapai usia 12 tahun. Itu kalau dia ada surat beranak. Dalam kes-kes tertentu terutama di Sabah, mungkin ada daftar lewat, mungkin ada surat sumpah, akuan bersumpah, itulah untuk menunjukkan yang dia lahir di Sabah. Just in case kalau dia tidak surat beranak. Nah, jadi tuan-tuan, bagi setengah orang ada juga yang pelik. Tak tahulah dia alien kah, predator kah atau apakah. Dia satu orang saja yang ada IC. Biasanya dalam kes-kes macam ni ada dua hal. Pertama legal, kedua illegal. Yang legal mungkin contohnya si Muhammadu Sumareh, kita punya pemain bola sepak. Dia kena naturalisasi. Jadi orang lain dalam keluarga dia ataupun mungkin orang-orang dekat dengan dia mungkin tidak IC. Dia satu orang saja. Tapi kita jangan heran, ini adalah kes tertentu, kes special. Dia diperlukan. Dulu pun ada lagi atlet jalan kaki yang dari China, nama dia Yuan Yufang itu. Dengan kita punya penembak dari Ukraine dulu, Irina Maharani. Diorang ini pun kena naturalisasi, diserap sebagai warga negara. Jadi jangan heran kalau dia saja. Kes kedua, yang legal ini mungkin dia kahwin sama warga negara tempatan. Jadi dia dengan suami serta anak-anak sejak yang teli. Mama, bapa, anak-anak teli kan orang biasa beranak dengan keterangan si ibu bapa. Kalau mungkin orang tua dia sendiri di kampung berbeza ya. Jadi kita tidak boleh tuduh dia parti sebab dia sudah jadi warga negara, kahwin dengan orang Malaysia sudah cukup syarat. Tapi di satu sisi lain keluarga dia sendiri di kampung masih bukan warga negara. Jadi dia satu orang saja. Itu yang legal. Yang illegal contoh macam pengundi hantu yang dulu pernah terjadi. Macam di Malaysia, di Semenanjung ada orang-orang Bangla, dia satu orang saja ada IC. Kawan dia lain tidak IC, bapa mama dia tidak IC. Tiada bukti menunjukkan IC dia itu teli ataupun ada kaitan dengan IC orang lain yang dekat dengan dia. Macam bapa, mama, adik-beradik, nenek, semua tiada. Dia satu orang saja. Jadi ini bukti dia. Tapi tuan-tuan, untuk mengupas lebih mendalam tentang isu IC ori tidak ori ini, kita kena kaji dari awal betul. IC yang pertama di Sabah, setelah kita masuk Malaysia, dikeluarkan pada tahun 1963 apabila kita masuk dalam Persekutuan Malaysia. Jadi pemegang IC yang pertama yang tanda H00001 besar kemungkinan kalau bukan Tun Mustafa mungkin Tun Fad Stephen, tapi saya rasa mungkin Tun Mustafa sebab beliau adalah yang di Pertuan Negeri pada masa itu. Jadi bermula dari situlah IC Sabah mengikut dengan perkembangan IC Malaysia. Jadi beberapa kali kita punya JPN mengubah IC kita dari IC lubang orang bilang sampai IC apa lagi MyKad, IC 05,
IC KPT KTP yang berkualiti tinggi. Adalah yang itu. Diorang punya perubahan-perubahan IC beberapa kali. Saya pun kurang ingat sebab saya tidak cek apa tadi. Okey. Tapi selain daripada perubahan IC, kita juga kena tengok perubahan generasi. Kalau seseorang berumur, kita ambil daripada yang umur 12 tahun pada 1963, bermaksud menjelang tahun 71 setelah dia kahwin, kalau dia ada jodoh, mungkin dia sudah ada anak. Jadi generasi yang kedua bermula kitarannya dari tahun 1971. Jadi bila dia 1971 berumur 12 tahun pada tahun 83 dan dia kahwin pada tahun 94, jadi tahun 94 adalah generasi yang ketiga. Dan berikutnya 20 tahun akan datang. Jadi sekarang saya kira kita antara generasi keempat atau kelima. Jadi kita sudah boleh lihat tuan-tuan, sudah ada tally antara nenek, bapa, generasi kedua, ketiga. Kalau dalam sesebuah keluarga itu, sesebuah keluarga, contoh saya, adik-beradik saya semua IC, nama ibu bapa semua sama, tarikh lahir semua berturutan, logik, tidak ada yang dekat 1 tahun 8 bulan begitu terus lahir lagi, macam tidak logik. Kalau itu semua ada, ataupun IC itu ada dia punya akar umbi, bermaksud IC itu ori. Itu tergantung juga lah sama dia diisu oleh JPN atau tidak. Tapi tuan-tuan, kalau contohnya dalam satu keluarga, nama mamak lain, bapak lain, tapi nama IC anak-anak tidak tally dengan nama orang tua ataupun tarikh lahir kedua orang tua, macam yang berlaku pada masa 05 dulu, maka kita boleh meragukan authenticity, keoriginalan keluarga tersebut, IC diorang. Jadi tuan-tuan, dalam kebanyakan kes di Sabah sekarang sangat senang dijelaskan, ya. Sangat senang dijelaskan. Kita tuduh satu keluarga Bajau Suluk lah, kita bilang kamu ni parti, IC kamu meragukan. Okey, pertama cek JPN. Kalau JPN cakap ori, ori. Dan kedua, mekanisme yang saya tunjukkan tadi, yaitu kita tengok dalam satu rumah atau mungkin satu kampung itu, adakah hubung kait IC itu tersebut dengan IC orang-orang di sekeliling dia? Kalau ada, bermaksud IC itu ori. Sebab IC itu mewakili bukan diri dia saja, komuniti dia. Ya, kalau dalam saya satu keluarga cakap, contohlah ada 7 atau 8 orang adik-beradik, tiba-tiba ada satu orang itu yang sedarah DNA betul-betul sama, tapi IC dia swing, nama bapak lain, atau tarikh lahir dia meragukan, maka itu wajar kita ragu. Dulu kes ini banyak. Tapi tuan-tuan, kita kena cek kenapa kes ini banyak. Sebab apa tuan-tuan? Suku Bajau Suluk, kebanyakannya pada masa kita mula-mula masuk Malaysia dulu, kebanyakannya tinggal di pantai timur Sabah. Ya, di Sendari-Sendakan, Pigi, Sempurna, yang di Kudat pun ada. Dan rata-rata tinggal di pulau-pulau. Pada masa itu tuan-tuan, hebahan macam sekarang TV apa semua belum ada. Untuk orang dari pulau datang, pergi daftar itu IC, sangat-sangat susah. Sangat-sangat susah tuan-tuan. Bukan daripada orang Bajau Suluk saja, malahan rakan-rakan kita dari suku Kerajaan Dusun juga yang tinggal di kawasan pedalaman susah untuk mendaftar. Itu sebab banyak kes daftar lewat pada masa itu dan kes akuan sumpah yang menyulitkan keadaan. Tapi tuan-tuan, rahsia yang terbesar adalah Suruhanjaya Cowboy punya result sebelum Malaysia ditubuhkan. Mereka telah mendata mengikut data yang salah sebenarnya. Ya, data yang salah ini menyebabkan banyak kecelaruan dalam pendaftaran IC pada masa itu. Ya, komposisi kaum pun tidak ngam. Adalah tujuan orang-orang tertentu, ya, yang pada masa itu mau mempolarisasikan taburan suku kaum di Sabah. Jadi tuan-tuan, saya minta, ya, untuk authenticity, keoriginalan IC seseorang, pertama mekanisme dia sudah tentu, ketulinannya disahkan oleh JPN. Kedua, kita tengok dalam komuniti dia, dalam rumah dia, paling basic dalam rumah dia. Keluar sikit, pergi kawasan kejiranan dia atau kampung dia atau satu daerah dia. Kalau ada hubung kait yang jelas menunjukkan IC itu tally dengan IC keluarga dia, bermaksud IC itu original dan orang-orang ini bukan parti. As simple as that. Ya, as simple as that. Jadi sangat-sangat jelas lah tuan-tuan. Ya, kita tengok dari generasi ke generasi. Kalau generasi itu sudah berkembang, kita tengoklah. Kan kita tengok. Ini nama nenek dia. Kalau ikut celah-sila kamu, dia bilang kamu punya nenek nama dia ini, kamu punya atuk ini, bapak ini, mama ini. Okey. Ini kalau ngam-ngam teli, tidak ada yang kita ragukan. Okey? Jadi faham-faham tuan-tuan. Jangan kita terus-menerus orang cakap pandang sebelah mata terhadap setengah pihak hanya kerana mereka dekat dengan suku tertentu, berasal dari tempat tertentu. Tidak boleh begitu. Kita sebagai orang Sabah
ketulinan kita ditentukan dengan identiti kita, yaitu kad pengenalan kita. Kalau kad pengenalan ori, ya ori lah. Apalagi mau kita persoalkan. Oke, boleh Pak kalau sabahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.